Efano 16 Jesus ta hepekwa. Jesus okwa li ha longo uuwanawa. Jesus ina yona nando osha. Jesus okwa li a longo aantu okutseya Kalunga nokuvulika kuye. Jesus okwa longo aantu kutya oyo aanandjo. Oyendji kaya li ya hala okwiitaala kutya oyo aanandjo. Oya li ya geya e taya manga Jesus. Jesus okwa li a dhengwa, a hiyilwa omayeye nokwa shekwa. Ihe Jesus ina popya sha. Omolwashike Jesus a li i igandja a hepekwe? Opo a taambe egeelo lyoondjo dhetu. Efano 17 Jesus ta dhipagwa. Omuwa Jesus ka li owala a hepekwa, ihe okwa li wo a alelwa komushigakano. Pethimbo ndyoka osho sha li hashi ningilwa aakolokoshi. Tate Kalunga okwa ti, eso lyaJesus olyo ondjambo yoondjo dhetu. Omuwa Jesus okwa taamba egeelo lyoondjo dhoye nodhandje wo sho a si. Ngele oshili otwa hempulula kutya tse aanandjo e tatu etha uulunde wetu, otatu dhiminwa po. Owa yono? Owa hala oondjo dhoye dhi dhimwe po? Itaala Omuwa Jesus. Efano 18 Eyumuko. Konima Jesus sho a si komushigakano, ookuume ke oya fumvike omudhimba gwe mekololo. Oye edhile po nemanya enenenene. Sho pwa piti omasiku gatatu, Maria nookuume ke oye ya pombila. Jesus ka li mo, opwa li omuyengeli. Omuyengeli okwa ti, Jesus okwa yumuka ke mo muka. Omuyengeli nokwa kana po. Jesus oku na omwenyo sigo onena nohu uvu omagalikano getu. Efano 19 Tomas. Konima yeyumuko lyaJesus, oyendji oya li ye mu mono noya popi naye. Tomas omulanduli gwaJesus okwa ti, Manga tuu inandi mona iilalo yoomboha momake ge, itandi itaale kutya okwa yumuka. Taleni kefano, otamu mono Jesus tu ulukile Tomas iilalo ye. Tomas okwi itaale ihe kutya Jesus okwa yumuka shili. Omuwa Jesus okwa hala tu mu itaale nonando inatu mu mona. Owe mu itaala? Efano 20 Elondo. Konima yomasiku 40 Jesus sho a yumuka, okwa kutha ookuume ke e te ya fala kondundu. Okwa ti, Ngashingeyi otandi yi megulu. Ngele nda yi, lombweleni aantu ayehe kutya onda li nda alelwa komushigakano opo ndi kuthe po egeelo lyoondjo dhawo. Omuntu kehe ngoka ta vulika kungame ota dhiminwa po nokonima ota ka kala nangame megulu. Opo nee oya mono Jesus a londo a yi megulu. Konima aayengeli yaali oye ya po e taa ti kuyo, Esiku limwe Jesus ota ka galuka ishewe i ile ayehe mboka ye mu itaala ya ka kale puye megulu. Shika osho sha li sha popiwa kaayengeli noya yi. Landula Jesus nena opo wu ye megulu. Efano 21 Omushigakano. Omushigakano otagu tu dhimbulutha eso lyaJesus. Jesus ka li nando a yono, ihe okwa li a hala okukutha po egeelo lyoondjo dhetu. Okwe shi ningi sho a hepekwa nokwa si komushigakano. Konima yokusa, Jesus okwa galukile momwenyo ishewe. Ngashingeyi okwi ilongekidha okukwatha mboka taa vulika kuye. Shaa tuu tatu hempulula oondjo dhetu e tatu itaale Jesus, egeelo lyetu otali dhimwa po, notatu ka kala tu na eha megulu puKalunga. Efano etimilongo 22 oondjila mbali. Jesus okwa ti oku na oondjila mbali, ondjila ya mbwalangandja nondjila ya thinana. Aantu ayehe oye li nale mondjila ndjoka ya mbwalangandja okuza pevalo. Ondjila ndjoka ya mbwalangandja otayi fala megeelo momulilo ngoka itaagu dhimwa. Omuntu ngele okwi itaala Jesus nota vulika kiipango ye, ota zi mo mondjila ndjoka e ta yi mwaandjoka ya thinana. Ondjila ndjoka ya thinana otayi fala momwenyo puKalunga. Owa hala oku itaala Jesus? Ngele owa hala, popya naJesus ngeyi: Jesus, otandi hempulula kutya ngame omunandjo. Ondi itaala kutya owa sile ndje komushigakano, wa kutha po egeelo lyoondjo dhandje. Jesus, dhima po oondjo dhandje e to yogo omwenyo gwandje opo ndi ka kale puKalunga. Iyaloo Jesus. Amen. Ngele owa popi shili wa mana mo kuJesus ngeyi, owa ningi omuna gwaKalunga naKalunga okwa ningi Tate yoye.